Nyanyui la abe ale si Yohanes ŋlɔe ene. Yohanes ta gbã. Do ŋgɔ na nuwo katã ƒe gɔmedzedze la, Nya la li. Nya la kple Mawue li, eye eyae nye Mawu. Nya la kple Mawue li do ŋgɔ na nuwo katã ƒe gɔmedzedze. Eya dzie wowɔ nuwo katã toe. Eya manɔmee la, womewɔ nuwɔwɔ aɖeke o. Nya la me agbe dzɔ tso, eye agbe siae he kekeli vɛ na amegbetɔ. Kekeli la klẽna ɖe viviti me, ke viviti la mete ŋu tsii kpɔ o. Mawu dɔ eƒe dɔla aɖe ɖa, eŋkɔe nye Yohanes. Ame sia va be yeaɖi ɖase le kekelia ŋuti, bena amewo katã nato ye dzi axɔ ase. Menye Yohanes ye nye kekeli la o, ɖeko eya va be yeaɖi ɖase le kekeli la ŋuti. Kekeli vavãtɔ si klẽna na ame sia ame la gbɔna xexea me. Kekeli sia le xexea me, eye eya dzie woto wɔ xexea me, ke xexea me medze sii o. Eva eya ŋutɔwo de, ke wo detɔwo mexɔe o. Ke ame siwo katã xɔe, eye woxɔ edzi se la, ena ŋusẽ wo be woazu Mawu viwo. Ame siawo ƒe dzidzi mele abe dzɔdzɔmetɔ ene o. Wometo ŋutilã ƒe dzodzro alo ŋutsu ƒe didi me dzi wo o, ke boŋ Mawu ŋutɔe lɔ̃ be yeaxɔ wo awɔ ye viwoe. Nya la va zu amegbetɔ henɔ mía dome, eye amenuveve kple nyateƒe yɔe taŋ. Míekpɔ eƒe ŋutikɔkɔe, ŋutikɔkɔe si wòxɔ abe Fofo la vi ɖeka hɔ̃ la ene la. Yohanes ɖi ɖase le eŋuti do ɣli be, “Ame sia ŋutie megblɔ le be, ‘Ame si le megbenye gbɔna la do ŋgɔ nam, elabena eli hafi meva dzɔ.’ Tso eƒe amenuveve si gbã go la me la, wove mía dome ame sia ame nu, elabena Mose dzie se la to va, ke amenuveve kple nyateƒe la la, Yesu Kristo dzie woto va. Ame aɖeke mekpɔ Mawu kpɔ o. Via ɖeka hɔ̃ si tso Fofo la ƒe akɔnu va lae gblɔ ame si Mawu nye la fia mí. Yudatɔwo dɔ nunɔlagãwo kple Levitɔwo ɖa tso Yerusalem ɖe Yohanes gbɔ be woabiae be ame ka wònye mahã. Yohanes meɣla nya aɖeke ɖe wo o, ke boŋ eʋu eme hekɔ nya me gblɔ be, “Menye nyee nye Kristo la o.” Wobiae be, “Ekema ame kae nènye? Wòe nye Eliya?” Eɖo eŋu be, “Menye nyee o.” Woyi edzi bia Yohanes be, “Wòe nye gbeƒãɖela la?” Eɖo eŋu be, “Ao.” Tete wobiae be, “Ekema ame ka koŋ nènye? Na ŋuɖoɖo mí ne míaɖagblɔ na ame siwo ɖo mí ɖa la. Ame ka wò ŋutɔ nèbe yenye?” Yohanes gblɔ na wo be, “Nyee nye ame si le ɣli dom le gbedadaƒo la ƒe gbe. Ebe, ‘Midzɔ Aƒetɔ la ƒe mɔ la, abe ale si gbeƒãɖela Yesaya gblɔe ɖi ene.’ ” Azɔ la, ame siwo wodɔ ɖa tso Farisitɔwo gbɔ la bia Yohanes be, “Ne menye wòe nye Kristo la alo Eliya alo Mawu ƒe gbeƒãɖela la o la, aleke wɔ nèle mawutsi dem ta na amewo?” Yohanes ɖo eŋu na wo be, “Mele mawutsi dem ta na amewo kple tsi, gake ame aɖe tsi tre le mia dome, ame si miedze sii o. Ele megbenye gbɔna, eye nyemedze atu eƒe afɔkpaka gɔ̃ o.” Nya siawo katã va eme le Betania le Yɔdan godo, afi si Yohanes nɔ tsi dem ta na amewo le la. Esi ŋu ke eye Yohanes kpɔ Yesu wògbɔna ɖe egbɔ la, egblɔ be, “Mikpɔ, Mawu ƒe Alẽvi si tsɔ xexea me ƒe nu vɔ̃ yina lae nye esi. Eyae nye ame si ŋuti megblɔ le be, ‘Ame aɖe le megbenye gbɔna, ede ŋgɔ wum, elabena eli hafi meva dzɔ.’ Nye ŋutɔ hã nyemedze si ame sia o, gake meva hele mawutsi dem ta na amewo kple tsi bene woaɖe eyama afia Israel dukɔ la.” Yohanes gblɔ le eŋuti be, “Mekpɔ Gbɔgbɔ la wòle abe akpakpa ene ɖiɖi tso dziƒo va nɔ edzi. Nye la nyemedze sii o, ke ame si dɔm ɖa be made mawutsi ta na amewo kple tsi la gblɔ nam be, ‘Ame si dzi nàkpɔ Gbɔgbɔ la wòaɖi ɖo ahanɔ edzi la, Eyae nye ame si ade tsi ta na amewo kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la. Azɔ nye la mekpɔe, eya ta mele egblɔm na mi be ame siae nye Mawu Vi la. Esi ŋu ke la, Yohanes kple eƒe nusrɔ̃la eve tsi tre ɖi, eye wokpɔ Yesu wòva yina. Egblɔ be, “Mikpɔ ɖa, Mawu ƒe Alẽvi lae nye ema.” Nusrɔ̃la eveawo se nu si Yohanes gblɔ, ale wodze Yesu yome. Yesu trɔ, eye esi wòkpɔ wo le eyome la, ebia wo be, “Nu ka dim miele?” Woɖo eŋu nɛ be, “Nufiala, afi kae nènɔna?” Yesu gblɔ na wo be, “Miva kpɔe ɖa.” Ɣe ma ɣi anye ɣetrɔ ga 4 me lɔƒo. Ale woyi kplii ɖakpɔ enɔƒe, eye wonɔ egbɔ gbe ma gbe. Nusrɔ̃la eve siwo se Yohanes ƒe nya la eye wodze Yesu yome la dometɔ ɖekae nye Andrea, Simɔn Petro nɔvi. Eya kpɔ nɔvia Simɔn gbã, eye wògblɔ nɛ be, “Míekpɔ Mesia la.” Esia gɔmee nye Kristo. Ale wòkplɔ Simɔn va Yesu gbɔ. Yesu kpɔe dũu eye wògblɔ nɛ be, “Wòe nye Simɔn, Yohanes vi la? Tso esia dzi la, woayɔ wò be Kefas, si gɔmee nye kpe.” Esi ŋu ke la, Yesu ɖo be yeayi Galilea. Ekpɔ Filipo eye wògblɔ nɛ be, “Dze yonyeme.” Filipo tso Betsaida si nye Andrea kple Petro ƒe du me. Filipo kpɔ Nataniel eye wògblɔ nɛ be, “Míeke ɖe ame si ŋuti Mose kple Mawu ƒe gbeƒãɖelawo ŋlɔ nya ɖi le la ŋu. Eyae nye Yesu, Yosef vi tso Nazaret.” Nataniel bia be, “Ɖe nu vavã aɖe ate ŋu ado tso Nazaret hã?” Filipo gblɔ nɛ be, “Va kpɔe ɖa.” Esi Yesu kpɔ Nataniel wògbɔna ɖe egbɔ la, egblɔ le eŋuti be, “Kpɔ ɖa, Israelvi akuakua ŋutɔe nye ame sia. Alakpa aɖeke mele eme o.” Nataniel bia Yesu be, “Afi ka nènyam le?” Yesu ɖo eŋu nɛ be, “Hafi Filipo nayɔ wò le gbotia te la, mekpɔ wò xoxo.” Nataniel gblɔ be, “Nufiala, wòe nye Mawu Vi la, Israel fia lae nènye.” Yesu gblɔ nɛ be, “Esi megblɔ be mekpɔ wò le gbotia te la, èxɔe sea? Èle nu gãwo wu esiawo kpɔ ge.” Yesu gayi edzi gblɔ nɛ be, “Nyateƒe tom mele na wò be àkpɔ dziƒo nu wòaʋu, eye àkpɔ mawudɔlawo anɔ dzi liam anɔ ɖiɖim ɖe Amegbetɔ Vi la dzi.”